Вармандан тухна пашисемте мартова чараймариш. Чываш енре пірамыш худ, еді гүлсе тупышаган сен турнире иртре. Хойне еврле уяв адыл лешенче сосновка чевыхенче хына пухре. Еді гүлне шынашка ченче манын іштеш Алексей Енекин дарзагорчы. Йидызем омыртма вұхыт чедесе северне хужырах, хашпыр хурашказем чодым зыррын улашы. Хушизен көмілне дуйза, віземде шындерюжын болне тюрех курынать. Тубошыва худшынаганзем чываш ене тәрлі хуларан келзе жетні. Чембер, Хузан, Дзержинск, Зеленодольск, Чулхула тады тыжерденде. Виктория Дергаосова самахран пинде вишер жухрыма барындарза, Архангельск облачинже мирный хулинжен келні. Пәдембе водора яхын ушкын. Ергелюші земшін ку пызык савыныш. Юршевать, шындалық педелаях, участковым кельне, едезем кельне, везех лайық булать. Старда малданах йды жүмне кюленне елдержезем духрыш. Коомырдова скиджоринг теші. Ундан мошыр йды кюленне жуназем варманалла виргенжеш. 3, 2, 1, старт! Твада ураллы спортсмензем вале пилік жухрымда 5 метрлы трасса қадырлене. Күневер ымырдыва пушлаза худшынаган зен вара, виже бинде икшір жухрыма барындармалла. Хушизем шунашка ғыженде дырза бұрашы. Шунашка жүмне келзеяны йдызене ерте бумашкан уйрымысталық керлі. Кунда немле тилхебеде жүк. Йдызене керлі ене бұрмалла жүхне, шунашка жинде дырза бұраган, шак нарттыне сылдым е сулаға еннеле бұрад. Йдызем шакна лайығынланашы. Ворманды жол омырдыва худшынаган зене тірлерен кәтменлекпе діліндерджі. Хышпір чупсадуға ганзем пожизен ұшқын неділ бұл нене галарыш. Шулжин жетіл булаган пожизем чилай жүхне йдызене хыратса хывыртрақ чупма булыжашы екен. Шав вақытрах кашқырзен жүлне дадасран азырған малла. Тукмак хүрезем хиріш булаган зене табынма булдарашы. Анжақта ушқын йдыжын пәтчен кашқыр хоружы мар. Хышпір күлемре вижі двады дәрлі хурашкада бұр. Лайкызем, хаски, маламутсем тада үттеде. Кашниех хайын девешне бұрнышлад. Кышалхи омырдузем хыжа юлжеш пулинде, шак йдызем жын каны шук. Кышех візем шидес хәллехи турнирзене қадырленме бұшлашы. Чуваш енгіларым вали Алексей Енекин, Владимир Егоров.